Alex Alex. Kardeşim bize Rusça rap söylersen bu videoya 100.000 beğeni geliyor. Herkes çok istedi, çok beğendi. Şöyle bir şey yapalım. Bu benim yazdığım bir şarkı. Arkadaşlar yani bu şarkı hakkında ne düşünüyorsanız yoruma yazın. Çok merak ediyorum açıkçası. Больно сердце думать, как ты без меня совсем не можешь. Заплатил я по заслугам, может как-то все забудем. Похуй мне на всех желаю, только быть с тобой вдвоем. Я полюбил тебя, малая, дай мне шанс уйти. Полюбил тебя, полюбил тебя, полюбил тебя. Не могу тебя любить, я не могу простить себя. Arkadaşlar beğenmeyi ve takip etmeyi